kalibutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Iyo po, alas 9 na naman, Lunes, primerong aldaw kan rangkada, kan trabaho kan sa tuyang banwaan. 17 na ngunyan kan Agosto 2026. Kami po giraray nagalalaom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon asin kan semana. Mahal na amang Diyos dapat an permitang ipigpaenot sa gabos. May tanong ka ba? Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Ating Programa ng Tingog kan Banwaan. Nagtatanong, andyan ba kayo tabi? Nagaantabay lamang. Kung yaon po kamo, sige na mag-iriba-iba po kita. Sundo man Lunes Chief Tech alas 10 lang kita. Pag Monday, ating lilina. sige. Isyu ng bayan. Ating Oro istorya lamang, ano po ang gusto nindong madangog na sa tuyang palipas oras lamang. international. Yan, tama ba? Lokal, nasyonal ba o internasyonal? Yan, piyong ang bayan. Piyo Lamang tabi, ang pinaganda dyan na pangudtuhan. Kanbanwaan. Mga taga-Daraga, sentro. Piyo Fernandez. Si Mrs. Folay, Chief Tech Ramir, nag-aantabay pa. Listener natin yan dyan sa Bagong Bayan, Daraga. Tingukan. Mauran-uran sa palibot. Mapalok. Ingat lang. National, international. Naka-bistin ako kasubagot, Chief Tech. Nakapantalo na ako. Puminugawak soran Hinuba ko sa pantalong ko. Nag-short naman kita. Tingog. Andar-dara tabaga dyan. So, motorsiklo bagang kwadradoan goma. Madudumog talaga kita. Itanong mo na. Bawat Nagkaigwa lang ning monsoon break. Ito bagang so medyo mainit-init bagang panahon. Digdi sa tuya. Ngunyan, balik na naman po. So, uran-uran, habagat. Ayan. Kaya ingat-ingat po tabi. Sain man kamong ngunyan, nagdadangog sa harong, naghanda kan pangudtuhan, nasa trabaho, nasa bihikulo. Mga paraan tabay niya to dyan, mga truckers, security guards, para oma. Mga parasira, ingat-ingat tabi, habagat pabaga. Fernandez. Ang inyong Morning kay Madam Tet Aldana Jacob dyan sa Rabvax. kanban. Sa tuya yan na mga suki na nag-aarantabay tabi online and syempre sa mainstream media. Yan, abierto sinda. Piyong ang bayan. Piyo Fernandez. Poon alas 7 nin aga, sundo alas 6 nin banggi, dai po nin noon break para po makapagservi pa sa komunidad. Lalo na itong sa mga nagpapabakuna baga sa anti-rabies, Las 9. Tingog. anti-pneumonia, anti-flu. May tanong ka ba? Itanong. Puro po yan dyan. Tabi, mga medical practitioners ang mga nag-i-injection and mga akreditado po kan DOH. Morning, Madam Tet. Ban. Diyan sa Ravax sa may Aleco. Sige, kasabay ta dyan ng tropa, Mega Force Patrol, tabi si Chief Jimmy, Padingal, Pading Jomar, May si Joshua, si Angel, si Karen. na. Bawat usapin ating lilinawin. Isyu ng bayan ating Sa Maribela, si Henry Mata, mantang sa Master Control yaon dyan, Chief Tech Ramir. Sa Newsroom, News Direct Mar, si Ma'am Zia, si Angel, o kaya si Jen, si Karen, o kaya si Nicole and Gloriani. Fernandez. Laging maaasahan. Tingog. Kanban. Sinda po ang nagsusururat kan mga istoryang iyan na sa indang pinagsusumada, lokal, national, international, nadadangog ta pag may news break, as in major newscast, digdi po sa DCGB. Si Jerome naman sa master kay sa technique o kay sa IT ang sa tuyang kasabay para po sa broadcast niya to worldwide, netwide. Bayan. Pio Fernandez. Laging
Maray naga po hali dyan sa okay hali digdi sa Pilipinas sa gabos pong mga nag-antabay sa DCGB News Online. Pakishare kan sa muya pong broadcast sa internet. Good morning hali sa Pilipinas. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, Pio Fernandez. mo na, bawat usapin ating lilinawin, isyu ng bayan ating hihimayin. May naghapot sa info yan na Ravax. O dyan tabi sa kwan, kung digdi sa Albay, Ligaspi, haranihon sana. Hanapon lang nido dyan sa may Aleco, sa Inutan, kan Albay Electric Cooperative. Hanapon lang nido. Haranihon yan dyan tabi, ha? Good morning tabi sa Indo. Ako po sa Indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Landes, ang inyong kadamay basta alas 9, tingog kan banwaan. Di sigaan sa kuya tabing telepono numero sa mga Globe subscribers 0942-670 sa mga smart subscribers po pala 0942-670-1195 dyan sa smart and sa Globe 09660730-115 09660730-115 sa Globe. Kasubago baga tabi na pag-uri-restoryahan na duman sa programa kan sa tuyang VP si Henry M. yung manungod digdi sa Ligaspi. Imananggad baka lamang yung grupo although iguan na po din mga statements baga yung Ligaspi City Philippine National Police nagkadua kay ining mga incidentes na sa tuyang pinagsusubaybayan pangyayari digdi na nakakrear ning atensyon digdi sa Ligaspi for so long a time tabi dakulang challenge ini o iguan na po nin mga initial na ining pahayag ang Chief of Police online tabi baka lamang yung grupo makahuron taman lamang makisuyo lamang diyan kay Chief kung bako ngunyan diyan na hapon o kaya sa aga kay Chief na tagtag baka Chief Tech Ramiro pirang taong ka na digdi sa Ligaspi halawigo na bagadi and this is the very first time na day ko tabi aram pardon my forgetfulness malilingawon daw ako Chief Tech Ramiro na nata daw yan so antipara ko nga na inda siguro talagang mapabago na ito dai ko na nakukuha. Nalingawan ko sa ko na naman daw nawalat. Bata na tsimpo pang almost zero balance na naman kita. Nalingaw. Dai ko na nakukuha. Bata pagdaya kong antipara tabi talagang dai na ako nakakabasa ng tultul. Maray nga ni mo ta nakadisponer ko. Igwa pa pala dyan ng 200 son na reading glass. Kumbaga yan maantipara daw ko. Kumusta man Chief Tech, maantipara ko. Ili nga daw dyan sa screen. Pwede man sa ko naka-antipara. O yan baga kundi reading glass na yun. 200 pesos. Tama man, medyo nakakamaan man ako tabi. Nabawasan pa kitang 200 pesos. Sain ko daw na walat na naman sa antipara ko. Siguro talagang mapabago na ito. Tahaloy naman. Now, basta dahi ko na nakukuha. Dahi nasa laog kan bag ko. Sinibot kitang hahanap. Disponer 200. Ikaw parang nakakuha pa kung 200 na reading glass. Puwerte mambaga tabi. Kumusta ko kung naka-antipara dyan sa screen, Chief Tech? Pwede man. O ili nga daw, sa mga maratoon, mga anak ko niya. Lingawan ko sa ko daw na waltak na naman. Now, balikan to sa tuyang day ko lang narurumduman tabi paano kung kanakaaging mga taon igwa ni nangyaring arog man kaining mga insidente na hold up ang sarong sari-sari store sa sarong barangay.
Inda ko sana, pero di akong narurumduman eh. In broad daylight pati alas 3 po ko mas o menos din hapon. Diyan pati sa tula-tulaharan pa sa sentro, baga, Old Alba yan eh. Oh, ang madali ta, what we are driving here at is sana makahuron ta si Chief na tagtag ano. Kung dali sana ta, hain na ito sa wire yan. I-connectar ta si Pading Noel na manalo ta. Nag-upload pati, nag-expand maning effort si Pading Noel na mag-upload. Eto na tabi ano, yan. Yan na si Pading Noel. Ako mo daron tada. Pading Noel, marahay na aga tabi. Ang pinakainot, maray na aga, pade. Oho. Ang pinakainot ko, naramdaman mo, so pansitan, Pansitan sa po ito. hindi ba gaw sa may, pwedeng pansitan mo niyan, Aso, kakanin kang LCC. aso pigbabakalan dyan kan mga pigigibong pansit, so pansit na mismo ano. Correct. Sa may elementary Dunkin' ako, Donut. yan ang primerong inoldap. Anong taon ito tabi? Iyan ang ligaw ko naman. Tapos siyempre, iyan ang pinakainot na inoldap kay Tony Giselle Gaspi. Nanaramdaman ko Oho, yan. So, for so long a time, after kay tungunya naman saan nangyari, kumpadre, ano? Gari iyo. Okay. Utong so sa Albay, so sa Bangko Sentral, inside job ito. Ay, ito man, dekada na ang pigbibilang ka ito. Pwede itong pampelikula Oo. nga ni. Basta ang naramdaman ko ang pinakainot na roldapan kay to dyan, iyan nasa pansitan. Okay, inibagang sa may Dunkin' Donut, ano? Yan, sa tinutan siya na. Kung pasiring ka sa Kuan, pasiring ka sa Gaisano, right Yan. side. Then, iyan ang pinakainot na inuldap ni Giselle Gaspi. Ano man so circumstansya tabing nararamdaman mo kay ito? Paano ito nangyari, kumpadre? Basta linog ito pa din, aga. Aga man. Oo. Broad daylight. Oo. Okay, sa pagrumdum mo, naresolberan lamang itong Kuan? Garida man. Krimen? Oo, garida Daing nasusog na sospitsado, ubudan na panimbag? Ayo, beriglaan ito Oho, okay. Haloy na ano, haloy na. Day ko nga ni masyado na. Alo, yun na ito. Gari, elementary pa ako kay ito. Okay. So the point here is na pinag-drive niya to for so long a time, ngunyan ini nangyari. So, Ganyan naman sana. at peace kita, and although yaon man malaog baga so pigasabing isolated incident ano, Ayo. pero this isolated incident it It should be created prevented. it created fear nangunyan igo nga na akong nakahuron kasubangging hali sa mga taga 3rd district, medyo ngaya makatakot na ta in broad Ayo, daylight piglaw gani sari-sari store bako. Bako sana, may parkada ko dyan sa Barriada area. Oho. Mga lunch time, linog sa arong. Kasuarin tabi. Dahil ko lang aram kung kasuarin. Pero nag-restoryahan kami kang Friday. Nakataram ito. Uy, Kaya akong dyan. O dyan mong TV, dara. anong naipaabot lamang ito sa otoridades? Iyan yan ang apot ko. Pick upot ko siya. Garda Yan sana. Okay, yan sana. Oo. Dyan, stretch kaya na Lakandula ba yan? Iyo, Garila Kandula iyan. Diyan sa may Pagugon Oo, area. so pagtiko mo baga ka dyan sa may sa kanto Bagaw. So hotel na Bagaw ni Kuyan. Survive? So Good place ba yun? Vela Hotel. Yan, sa may Yan. Vela Hotel. Lakandula Oo, Drive, Pag Gugon. wala ka, pagugon ka, pag tuka, palakandula ka, dyan sa area ng Lakandula. Yan. Matawo yan dyan ha. Matawo, Oo. sentro. Siguro mga linaog na ito, after lunch. Uy, utang haling tapat. Ano? Pero di nga ni Aram kung di sa ko nag-istorya, takataning ninda. Ay, nako. Siyempre di may tumaistorya, kung di bako ito totoo. I don't know kung naka-report yan sa police. Yan, ang saro pa, kaya pig-brought out ko sa imo.
Tatis, may kuyang kamo na ano daw kung nakaluwas iyan o nakareport iyan. Iyo tabi kung rineport and kung naresolveran tabi. Yes. Kaya isipon mo, makatakot na. Iyo. Daylight, broad light, Bro. laugo ng arong mo. Tama. Sige tabi Padre Noel. Salamat sa Sige, tabi. informasyon. Thank you, Buda thank you. oras. Thank you. Iyo anang pundo ta sana yung grupo makwanta si Chief Tagtag. Kundi makukonsider ta managad paborito baga pa anong linya pero dulos ubos ka nagkakapera mga law enforcement agencies na isolated incident man ngaya yan. Kung pag-isipon tama man day man baga ning nangyayaring urual daw igwa ning hold up bako. So ang mga krimen na yan, all crimes are really isolated. Kung urual daw na may hold up, anarkiya na kita kaiyan tabi. Now, the point in here is that challenge ining dakulaon sa leadership ni Chief Tagtagta. So circumstansya kan pagkaka-hold up, na-report baga Chief Tag kasubago naon nambitan man ni BP Henry, na i-report man nagluwas na ini nga ni sa mga social media, na i-report man ini more or less 8 days after kan hold upon itong sarong sari-sari store dyan sa Tula-Tula. Now, kung 8 aldaw ng luminihis, di din na malaog yung kapabilidad kan liderato kan PNP. Kung paano yan tabi ma-resolveran. Not unlike kung fresh pa baga tabi na krimen na nangyari, automatic minapitik iyan dyan sa mga nasa follow-up division kan mga hipatura kan police chief tech. Buda sa mga intel division hinda. Iguanin mga natutumbok na mga personas, grupo na posibleng may kagibuhan kan. Pinagsusubaybayan iyan pag fresh pa ang kuan ang insidente. Pero ini almost a week na tabi. And challenge ini although magiging kuan, ilingon mo, sa pagsusog ninda kaiyan, dakulao na tabang na ining kunyan, CCTV, backtracking sinda. Igwa na bagang informasyon na nakaluwas na parang may na-capture na video o nahugot na screenshot na nagsangli pa nga na itong hold upper yata ning Bado, hali duman sa dati niyang piggamit na Bado kan nang hold up siya, susulog niyang Bado, nagsanglit in order for them to conceal their identity siguro. Nasundan ito. So dakulaon ng bagay ining mga CCTV initabi as compared kay itong mga panahon Chief Tech Ramir na ang mga nasa intelligence, buda ining mga nasa follow-up division kan mga police, talagang nagre-rely sinda sa human intelligence. Now, with the aid of this CCTV, medyo napapadali ang sa indang pag-backtracking, pagsusog. Yan. Compared kay itong mga nasa follow-up o the investigation and intelligence, day man sa paglumenos kan. So mga yaon ngunya na bagong tubo na nasa intelligence, sa follow-up division, nasa investigation, igwa na sinang katabang ining CCTV. Medyo mapapagaan-gaan na tabi. Sa totoo lang, mapagaan-gaan na kumpara duman sa na-experiensyahan kan so mga antigo na, so mga nagkairinot na nasa intelligence with a follow-up division na talagang mga ngamote sinda sa pag-investigar. Mga human intelligence langan sa indang pinagagamit. Tungon yan, dakulaw na bagay na CCTV. Now, with the presence of itabi, kaya lang, igwa man ba ang kasabihan na it is better said than done. Kita madaliun sa na magtaram na, uy, pakiresolve daw tabi nindo yan. Pakidako pa daw sumay sa diri ka yan. Madaliun sa na kita magtararam, kitang mga nasa outside of law enforcement circle. Sabi na nga ni, better said than done. Pero with all due respect, tabi, nagkukunlang paano ang tao na medyo nakikigkig doon yan. Saro pa. Ito bagang pagpasabog dyan sa opisina kan STL.
So diyan yata ito sa may kunyan baga sa may anong barangay baga iyan na paglaog mo digdi sa may SSS tapos tumbok mo ng saod, barangay Kapantawan ba yan o Tinago? Barangay kunyan 12, yan sige. Igwa pang pinasabog diyan na iyon mananggit man na sa STL sa opisina. And Endimar Tabe, go ahead paki-honor sa Endimar. Endimar, go ahead. Imperial Court yan. Barangay Phase 24 ang sakop. Phase 2. Barangay 24. Barangay 24. Okay, Barangay 24. Thank you so much, Endimar. So yan tabi no. So pasabog pa diyan sa kunyan sa ano ini o sa opisina kan STL. Nako. Taon-taon bibiltadahan ta yan ta. Eto si Angel may dagdag na istorya. Kasabay sa tuyang tropa diyan sa luwag. Ikaw nagtarta daw kay Angel. Angel, good morning. Please go ahead na tabi, Angel. Good morning, Sir Tio. Good morning po yung mga parantabay. Mabali lang kami, Sir Tio, duman sa ibalong sansang for recreation. Dahil ang tahali kami ligdi sa Ibarcadero Delicacy, Sir Tio. Dahil ang mismong pinanginutan ni Department of Labor and Employment Secretary Francis Tolentino ang orientasyon, Sir Tio, kana sa 3,700 na mga ligaspeno na magiging beneficiary ka na nasabing programa, iling tupad program, Sir Tio. Duman na lang database, Sir Tio, mapa-interview man si Congressman Alfredo Garbilla. Pero ang na mensahe, Sir Tio, ligdi ni Secretary Tolentino, iyo padagos suportaran ang mga programa na gobyerno tabi, Sir Tio, patungkol man ligdi sa pagkataon ng display. Ang kung tabi, Sir Tio, ang sabtangkan pahayag ni Secretary Tolentino. Go ahead. Lubog ang signal tabi. May tig-send ako po dun sa technical na So, yan po, Sir Tio. Angel, Po. kasubago ka pa nag-standby tabi. Sorry, kung kasubatan na-erase lang kay so plaka mo ngunya ng very recent Opo. pala. Kasubago ka pa Okay lang, nag-standby. Sir Tio. Okay May lang, interview Sir pa lang Tio. kasi. Apo. Nag-send po lang ko bakit Sir Pio kaya na makahuron man si Congressman Garbin. Kaso ka na nagkataon, Sir Pio, nag-rule na danay ni sa sakayan po ninda. Iyo ta, abangan ko lang Angel, Sir Pio. Apo. tibad lamang may makuha kitang kasimbagan dyan man kay Secretary Tolentino sumarayrahay na audio feed. May Apo. pahayag baga so pala si Balakanyang si Auntie Claire. Sabi ba kanina, Apo. Auntie Claire. Para ngayon nagparitrato, nagsurusighid, tupad na. Yan. Kung paano niya ma-reconcile yan. It puts now in question yung yung kumbaga nga ni katuyuhan kan tupad na talagang so work for sabi na nga ni for a fee masunod. Bako itong sabi ng Auntie Claire na may barita mag-araw kan, nagwalis, Apo. nagpa-picture-picture niya, makobra na. So nawara sa katotohanan. Baka may reconcile yan ni Secretary Kunyan, Secretary Tolentino. Buda kung anong Opo, man ang nakasubago. dagdag ni Congressman Pido sa mga tupad
Igo bagasin ning papel man kayan sa pagpili kay itong sa mga dapat na recipientes kaan. Opo. Sige. Saka sa bago, Sir Pio, sa mensahe ni Secretary Tolentino, tigababanggit niya na ang mga tupad niya dapat nga isabuhay na ngayon kan tawo dahil ang dapaagi man ngayon kan gobyerno. Tangaling matawan man ngayon ni na merki ngayon halipot ngayon, at least nakatuwang-tuwang na ngayon sa mga kuala mga ikipangguro gastos, ining mga beneficiaryong ini. Iyo, sige. So bye-bye na sa Apo. nantabi. Angel, total mahigusong ka man sa mga arog ka na mga ATM baga. Tapos makisuyo man sa imo man tabi suligas PNP bako ngunyan kundi Apo. pong medyo bakante ka na. Apo. So very latest taygwan ang nagruluwas baga sa online. Ang online baga community iyan bako man yan na media Yes, community iyan na pinaghugutan taning impormasyon. Igwa na ning mga pahayag si Chief Tagtag. So very latest na duman sa Yes po. pang hold up digdi sa Legazpi buda so pampapasabog kung ano na ayan ta. Bako sanayan mga Legaspeño sa araw kay ning kagabat na krimen na nangyayari. Although isolated iyan tabi. Iyan, Sir Pio, na so pagpapasabog po baga, allegedly may tinapok na sulalaki baga dyan sa may Lucky Jam po baga, Sir Pio. Last week pa, na-forward din po ni Sir Mar, pero ang instruction ni Sir Pio sa Legazpi PNP, it's either sa regional office, kan PRO 5, and then dyan sa Albay PPO, Sir Pio, and mataunin payag regarding po dyan. Kaya baga, nagluwas, Sir Pio, na circular ng informasyon, asin payag anhali sa Albay PPO. Nata daw taarog kan ano pag mga sensitibo. Grabe ang kuninda pero pag papugi iarag na kita gabos, titag gabos na mga amigo sa mga Facebook. Pero pag arog ka ini na igwang curiosity ang komunidad, gulpi ng inda. O paano kaan masusog na naman kita sa regional command, kikalubakib naman. Diba? Opo, Sir Pio. Developmental na naman. Pero pag mga kuan, pag mga araw kayo ng sensitibo na kung ano, wala. Sige, Will. Tigbalo ko na siya, Sir Pio. Ano pa lang na daw ito nangyari ito, gari webes itong banggi, Sir Pio. Tigbalo ko na siyang i-contact. Wala sa kuya na reply. Tapos nagduman ako, Sir Pio, sa opisina niya. Taramon duman, PRO 5, as in Albay PPO, ang matao po, Sir Pio, ni pahayag. Insofar as so, digdi sabing pagpapasabog sa Apo. Lucky Gems, hampang. Yes po, Sir Pio. Ning so hold up digdi sa kwan, so very latest. Kung ano masasabi man ka na. Kung Yes ano po, na. Sir Pio. Taking in consideration na ibang sistema ni 8 days na nangyari sa krimen Apo. Sige. So, yan po, Sir Pio. Yan ako dito sa ICR na, Sir Pio. Tigahalas ko lang na mag-abot to mga dignitaries man, and willing man to si Congressman Garbin na magpa-interview po, Sir Pio, and kataning niya man sa Secretary Tolentino. Sige. So, yan, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon with Kuya Boy, Enzo Mostaza, Kisses, News. Salamat Tabi Angel sa istorya hali dyan sa luwas. Papa Jer Bailon, maray na aga tabi isa mo Papa Jer Bailon. Sabi ni Papa Jer Bailon, sa may Dunkin Donut hold up na may hostage taking. Baka iyo na iniso kwan pigsasabi man ni Pading Noel o baka iba man data sabot ta. Day ko na kaya narumdumanin na marahay yan po. So iba digdi mga text messages na daiman masyadong relasyon sa satuyang primerong tema tabi. Mahanap buhay kita tabata sa kung saan nakitang alas 10 may black time bag kita PhilHealth pag Lunes. Oras Pilipinas sa tingog kan Banwaan alas 9:32. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon
Generation Cooking and Eating Contest, Kipya Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Hubilyar with Dominic Roque. Kipya Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Hubilyar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2026. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026.
August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanan Bicol Noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech. Padago sa natabi ito, Kuan, ma'am siya, sa tuya dyan na bisita, si Tatang. Takasubago, pagbaba ko, pag-ihi ko, mga bandang alas 7:30 yata iyon, mag-alas 8 na. Iyaw niya sa sala, nahiling ko, ko lang na konta kung anong tuyo niya ako. So bago pa siya dyan, bago mag-alas 8 yata ito. Ay naku, may report pa tayo. Oo, sandali. Pakwan ng una tabi. Ito ang predicament natin dito Pakwan ng una tabi, mamaya nakasopo. Wata nakasugkod si Tio. Nasa linya si Angel na Mustaza. Angel, good morning. Go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa tayo mga parantabay. Makakaiba ng tapo ko niyan, si Congressman Alfredo Garbinca na ako Bicol Party List dahil sa ini Sir Pio sa mga inisyatibo ka na ako Bicol na maimbitaran ni DC Secretary Francis Valentino. So kung si Sir Pio ako sa linya. Hi Pio, good morning. And sa gabos na nag-atabay sa CBN-DCG. Marinaldo po. Yes, good morning, Tabi. Diyos maray na aldaw kong pido. Kung ano po tabian na kuan, pwede tang okay nairamita diyan kay Secretary Tolentino tabi na para makatabang kita rin sa mga Bicolano pa, mas makatabang kita. Well, first and foremost is the employment opportunities na pangangaipo sa tuyang Rayon Bicol. Remember Pio, we have this unwanted distinction of having the highest unemployment rate and trying to Pasalamat kita sa City Government of Legazpi for putting up this job fair and at the same time ribu-ribu man na temporary work program para sa tuyang mga kabayan Legaspeño na dahil iba pinagpartisiparan ni Secretary Tolentino. Iyo tabi narumduman ko po managad Sir Attorney Congressman Pido na saro duman sa privilege speech mo, parte kang privilege speech mo, ini problema sa unemployment. Halangkaw, digdi sa Bicol, tabi. Kung nairanin mo man yan kay Secretary Tolentino, tabi. Well, tama po. 6.8% unemployment rate, the highest. And then, noon yan, iniasaro sa solusyon. Hundreds of applicants are lining up for this job fair sa nganing makakuakit trabaho. And this is one way of bringing the opportunity closer sa tuwing mga kababayan dito. And I would like to congratulate the city government for Padagos na nagdadalaki oportunidad sa mga kababayan sa Bicolano, especially in this one of the biggest job fair
digay sa Bicol region. Ayun, saro sa pinakadakula pala kung pido na jobs fair sa Bicol. Pio, can you say it again? Opo, saro sa pinakadakula pala ng jobs fair tabi sa Bicol. Well, tama po, because it is being participated not just by local employers, but even those employers na nagdadaraki overseas workers. Hindi kayo po dahil one-stop shop na yaon na hindi ka boss. And yaon man ang yung mga naglilinya, mga ipa, some are nalagad yaon ang oportunidad na makahanap ng trabaho. Opo. Sige tabi, and salamat din maray, mabuhay po kung pido tabi. Salamat, and let me thank Secretary Francis Tolentino for gracing the occasion. Sa job fair na yun, hindi naman itong temporary work program na pinagpartisiparan. Kung mas o menos mga 4 bill na participante naman sa temporary work program di susunod kang Legazpi. Happy Balong Festival. Opo, sige po. Thank you so much po. So yan na, Sir Pio, si Congressman Alfredo Garbin Jr. Presente ko niyan, Sir Pio, na nagtataram si Secretary Tolentino, ipigbibida niya ni Sir Pio na siya ngaya, ako ngaya, Bicolano, tubo ngaya akong ginubata. Nangugunta tabi Sir Pio, ang mensahe man kan Sekretaryo Kanda Dole.
all officials and executives, maraming salamat po sa inyo. Diyos na kayo, it is a video. So yan, Sir Pio, ang mensahe man ni Secretary Tolentino po, Sir Pio. So yan, Sir Pio, itong mga concern mo, Sir Pio, ipapaabot na ito oras na nasa itaas kayang portion, Sir Pio, sa Secretary Tolentino po kung yan napagkaaga, katarani Congressman Alfredo Garbin, Alcalde Hisham Ismail, at na Regional Director na Dolly Bicol na si Attorney Nepomuceno Liano II. So yan po, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas, ihinto mo sa GCHB News. Salamat, Angel. Padagusan na tabi ang Chief Tech Ramir. Paanong daw baya ini? Sige, day balin na. Padagusan na si Tatang tabi. Kasubago pa yan dyan ng mga 7:30 gayod. Ano bata? Nakasugkod ang paglakaw niya. Kunyam pa. Nagpipilay-pilay. Hanggang alas 10 na kita tabi, day bale. Ngiyugon moan. Tabi, da kakahiling sa ning marahay. Digdi pa to ka tabi, Jerome. Anon tada, pakiayos kan mikropono. Patukawang na tabi. Yan. Number 3 ni tabi, Chief Tech, sa kon. Sige daw. Yan. Pakikon ang mikropono sa iya. Pakirani-raning diit tabi. Yan. Maray na aga tabi tiyo, yan po ang mikropono tabi isampang mo. Maray na aga, ano po ang kumpletong pangaran mo tabi? Carlito Silencio. Carlito Silencio? Ano po ang apelyido mo? Silencio. Silencio. Opo. Ano po so? Sige na po, dahil na pagsibot tabi. Pakiraning diit pa sa mikropono, Pirang edad mo na tabi, Tata Carlito? 64. 64 anyos. Oho. Taga saing katabi? Peña Francia. Peña Francia Candaraga. Opo. Gustong sabihin mo, haling Peña Francia Daraga ka pa sa digdi? Iyan nakamugtakan mo na may sugkod ka, nagpipilay-pilay, tabi? Nagsakripisyo ka pa siring sa Ligaspi, sa DCGB. Nahiling ta ka diyan kasubago sa baba mag alas 8, tabi nata po ito. Ano po ang kunyan? Ano ang problema, tabi? Tata Ricardo ba yan, Carlito. Carlito. Tata Ricardo, ano pong problema? Ang kunyan ko, gusto makakuha bagas, tapos kunyan gusto ay nilila ko pakalaw mulong. Igwa katabi nin mga kapamilya pa na pwedeng maranihan o nararanihan tabi? Ako niya si Buet, pipraw na sa Sumagi. Ano po? Si Buet, pipraw na sa Sumagi. Igwa kang mga kapamilya pang nahagadan nin tabang tabi? Aki ngaya o agom? Hindi naman akong agom. Po, igwa kang mga aki tabi? Naray Manidi. Harain po. May itong sa Cebu, Susaron, so kunindahan sa Tarlac. Nakakaisi kan kamugtakan mo tabi sinda? Hindi ko man makuha na so kuna mag-contact na. Tanawara cellphone ko, sa cellphone ko na wala. Ito ko na so mag-contact ko sa na. Anong pagbuhay mo tabi ngun yan? Paano ang pagbuhay-buhay mo tabi? Sisay ang kaibanan mo sa harong. Dahil minsan ko yan hindi na ko lang sa mga talbos si Balingoy, talbos Kamuti. Pagpasiring mo din sa Ligaspi, nag-jeep ka tabi o nag... Ngayon, tiyabala ko nibuit. Diyos ko, paano tayo maasagkod sa na akong alas 10. Nagkatangi si Tiyo. Maski sa bagas lamang, Tiyo. Anong daw ini? Diyos ko.
nagsundo sa napakitang alas 10, ikadua kung may magtabang ano. Ano po ang kamatayan mo tabi, Tiyo, Carlito? Kabla kong lawas, sir. Kaya pala nagpipilay-pilay ka. Di na kusog. Pangapat na si stroke ready sa ko. Daing kataning ka duman na nagtatabang sa imo sa harong nindo. Na kunyan ma. May pang Nagantabay lamang tabi. ikaw no, so tukang ni so pamangkin ko si Jane. So tukang ni Jane. Bisag na ko eh. Kung tubig. So ano ang ipapangapudan tatabi sa mga paradangog tabi? Tasag kung saan akong alas 10 Tiyo, And ikadua nga ni, kung paano kung may magtabang, paano ko man yan tabi na kuhan. Sarong hapot man kung may magtabang, taang paradang ko. Isus tabi, ano paano daw ini? Dali sa na Tiyo, nagtatangi si Tiyo. Iyon ang predikan. Grabe ang odds kung makatabang, but the circumstances is really taon-taon masigdal na sa matapos ng programa. Ay, naku tabi. Paano ko daw ini? Dali tamay apo do sa tuya. Kung gusto niyang on. Hello, maray na aga tabi, sir. Would you like to go on air tabi? Off the air, sir. May chat po ako kayo, sir. Sige. Ta-i-off air ta ka. Hilingon ko sa chat tabi. Ano ta? Salamat. Pagkakuan ko ining digdi naghihibi sa tuya. Sa programa naman. Ano? Baka nagantabay ining sa kuyang nag-apo, di ako makakateksta, nagpo-programa po ako. Paki-take note na lang, ang number ko tabi sa GCash is 0942 sandali 0942 670-1195. That's 0942 670-1195. Yan po sa kuyang GCash number. Opo, positive yan tabi, sir, na chat back mo tabi, ano. Iyan ang sa kuyang number. Paano tada initiyo tabi. May matapos na pa. O sige tabi, tiyo ata buwa man akong 300 padigdita so 200 ko binakal kong antipara ka subanggi kano para sa antipara ko. Nagdagan ta ining konyan man. Diyos ko, kung si Katum sa nakitan todo ano na dali ay na ito igaw pa man ako digdin duwang sanggatos, duwang 50. Tiyo. Pasinsay na tabi ini tiyo. Tayo man kayahan ko personalmente. Tapos maparantabay taday naman ang pag-araw ka ini baga ko naman. O tabi yan, madali isa na. Maski puro pa, no? Ama kong Diyos. Maski puro pa. Salamat. Dakula o natpuan man. Handali ita. Iliyon ta daw ini. Handali sa natabi tiyo ta. Ay, mabali ako duman sa internet. Ta naka data pa pala nako. Paubos sa data ko tabi. Handali saan na ba yung binubuksan natin? May nag-upload pa. Sandali muna. May nag-upload sa tuya. Kung makolekta po, I'm very sorry. Dahil ko na po umakukunyan iyan. Kung paano. Dahil kitang mobility pa kunyan. Hello, maray na aga tabi. Hello po. Diyos maray na aga. Ito. Dahil nagsisimbag, naka-on air man siya.
Oho. Ano ini, oh? Oh, anong nangyari? Sandali. Hello, good morning, Tabi, sir. Hello, sir. Good morning. Opo. Nasend na po sa Jesus. Sige. I-verify ko, Tabi. Ano po? O, sir. At tamadisponer ako sa baba kan. Pang-abo na kaso pinadara mo sa GCash. Hilingon ko, Tabi, sir, ano? Madali sa natiyo, ha? Kuan. So nag-upload sa kung mapakolekta po, I'm sorry. Day ko yan makanta. Dali mo na ha. Ito pa. Haloy pagbukas. Tabi tiyo. Dali lang. Yan. Processing. Tabi. Igwang nagpadarang 500 tabi tiyo tapos ng programa ko makialalay tabi ini sa second floor na po tabi nagpipilay-pilay si tiyo. Tapos ng programa tapos wala naman ng kuan. May nagpadarang 500 tiyo. Madisponer akong 500 na itatao ko sa imo taon-taon sa GCash. Kunyan alalay Jerome pababa yan naka-raise man kita ning 800 pesos tabi tiyo. Tapos na kayong programa actually tapos ang programa dapat igwa pa ning 300 no. Yan pakikuha na sana ining 300 tabi hay di bali nasa 1,100 man po tiyo di sige kun pasensya na po ta ang programa ko sundo alas 10 na igwa kami ning lock time naman sige tabi tiyo sa tuya man nakayanan man po tabi kang programa sige tabi tiyo sige tabi ay may naghabol Diyos ko Idol salamat uy ito pa lang sa Idol opo mas maray na kamo pang nagagaw-gaw tabi nahilig po nindo salamat bye po igwapan amang Diyos salamat amang Diyos yan po dahil ko nabibilangon tabi ang tiyo hatay ka nang nagtatagis Diyos ko tawi daw ning tubig tatibad makuan si tiyo grabe Diyos ko amang Diyos mga pwede taong sa tawi ning tubig tawan ay gaw-gawan ayan tabi na po ayan patabi tiyo igwa patabi ni nagtabang salamat po sige na dahil lamang din ng tubig si tiyo Diyos ko para pa pwede tabi sige lang hibi lang tabi tiyo iluwas mo po iyan tadipisil kung pagpugulan mo tabi iyan iluwas mo lang tabi tiyo sige lang tapos mag-relax ka sana so nakayanan man kang programa ta ini amang Diyos ang nagpaagi kaan tabi maski puro pa sige may tubig lamang na kuan sige painom mo tang tubig si tiyo gusto mong tubig tabi tiyo yan tanga ni makakuang ka kunyan ang daghan mo tabi nin maray tapos alalayan ning dosinda na makunya sa second floor hata igo ka mo dyan ning 500 bayadan ko ka mo tabi isa may 500 sa tropa tabi sige ibigay mo na yung 500 kasi mamaya para dahi ta na pagpahalaton si tiyo ikwanta na pababa sige tabi tiyo saro pang baso tabi tiyo sige na day na sige madali sa may nagmensahe pa digdi sa tuya ano ba yan ay hindi na ito mga press release na initabi na pipakwan man di sige tabi tiyo yan so sa GCash sa 500 yan na tabi bibigyan kita mamaya tamadisponer akong 500 ayan sige tabi tiyo ha dali mo na ito ba may pigpadarang may 225 pa may 225 ka pa ang didisponeran ko 725 tama
500 tapos may 225 pa, di 725 ang di-disponer. Si say may 225 sa Indotabe grupo, taday ta na pagparapal. Kontribo na kamo diyan. Sang gatos mo na 25. Ta nasaid na ako. Ta kung pala tunta pa si Tiyo. Makuan ko na kita sa PhilHealth si say wala na ba talagang mapipiga sa grupo na 220. Sige. Day pati ako, aram mo kung natatagos ko taan ng batawan na ini, tama PhilHealth baga, black time. Kung papalatong ko si Tiyo hanggang 10:30, kahirak man. Kung ma-disponer pa ako sa baba. Kaya, may 225 ka mo dyan. Sige, abonado, Basta, sige, ma-black time kaya ako 10 to 10:30, maparahalat ng si Tiyo, kahirak man. Kawawa naman baga paano kung hahintayin pa akong 10:30 na makuha pa kan disponer ka. Uyang patabi Tiyo 225. Dahil ko natabi bibilangon Tiyo hakon pera ang nakon tas mas baray na direktata na sa inday pigigaw. Ingati ang na disponer tanga na milyones. Nag-ulok lamang si Tiyo. Ingating maray tabi ha. Tapos yan. Tiyo, tabi, kung igwa kang gustong pasalamatan, pasensya na sa halipot na panahon, ditang na-disponer tabi, sige, bad matusok kan sa imong sugkod. Salamat tabi sa saling na ko akong kasi. Pagpadutur pa lang dalapon. Sige po. Ipaistira ko lawas ko. Ipaistira mo. So, maghilot-hilot lamang. Tabi? 500 bayad. 500 ang bayad. Hindi ko na. Sa therapy. Iyo. Pambakal mo ning bagas. Sabi mo baga, tabi, pambakal bagas. Ba? So, iba bakal mong bagas. Tinapay. So, maabot pa tabi, Pati tinapay ko nigwa pa tabi, sige na tabi. Kung gusto mong pasalamat tabi, Tiyo, sige na po tabi. Pasalamat na po sa mga nagtarabang tabi. Magtipig sa saray pa ni Tiyo so sintabo. Yan. Tiyo, sige na pasalamat na po tabi sa kuan giraray mikropono. Salamat tabi sa mga tamang din sa akin. Kung si mo nagtama sa akin, nagtama salamat sa inyo. Sige. Sige na tabi tayo. Alalay na tabi ni Jerome, diretso na sa baba. Kaya pinirit kong makadisponer kita ning kunyan ta kung halaton pa ako 10:30 kahirak man. Tabangan ni bad makwan. Madapa si Tiyo tabi. Ta nagsusugkod baga ini, pababa lamang diyan sa diretso na sa baba. Sige, tabi yan. Di Chief Tech Ramir, mautang na lang kitang diit kay Andy Maring kaso wag ko masako. May nagabol isya na ipatao mo na personal, patao na personal. Salamat abang Diyos. Salamat mahal lamang Diyos. Kamu na po magtao, kamu na po. Naghabol kami na nangog media sa programa mo. Diyos mabalos. Yan po si Tiyo. Salamat. Ika na tabi, Chief. Ika na tabi. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May